جئت بالأمر المطاع، كن شفيعا يا حبيب. وسد هذه الجلسة بمن هو أهلنا وأصلافنا وآباؤنا الصالحون. اللهم أدخل نيتنا في نيتهم وعملنا في أعمالهم وأهلكنا في أهلكهم وقوتنا في قوتهم على هذه النية وكل آخر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فكل من يستغفر الله من جميع السيئات. صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، أسمى البرايا جاها وأوسع. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وعافنا واشف كل موجع. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. محمد واكف المعادي واصرفه واردع. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، نحل في حصنك الممنع. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. بأشرف الوجود، أكرم لنا بالعزة وقبول السؤال. الله، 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 يا الله، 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 يا الله. جميع الأهوال ولا تنتهي أهل العلوية اجتهد للإمداد بحضور ابن علي بسائر الأهوال. الله، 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 يا الله، الله، يا الله. جميع الأهوال ولا تمتهنا. سامجة رابطة المرشد، ما سواها الوسيلة من إسناد اتصال. الله، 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 يا الله، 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 يا الله. جميع الأهوال ولا تمتهنا. كنوز الأسرار ومنار الشهود واطمئنان القلوب بذكر اسم الجلال. الله، الله، يا الله، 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 يا الله. جميع الأهوال ولا تمتهنا. بالله كرر ذكر وصف محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيب وترعة. ridwana. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. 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 Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim fi kulli lahzatin abada. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حان. صلى الله عليه. وقبيل فجر أبرزت شمس. السلام عليك يا حبيب، السلام عليك يا رسول الله، صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا رسول الله، صلوات الله عليك يا كثير الجود جودا، أنت نعم الكافلين، وارض عنا وارض عنا يا رسول الله بلقاء العارفين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك، يا محل المشكلات، يا كافي المحتاجين، يا رفيع البريات، يا رسول الله، يا مجيب السائلين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. العظيم مرحبا، مرحبا، رب المخلوقين، مرحبا، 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 يا الأعجم، مرحبا، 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 يا نور عيني، الله وسلم عليك يا رسول سلام. الحمد لله. الحمد لله الذي أحسن تدبير الكائنات وخلق الأراضين والسماوات وأنزل الماء من المعصرات وأنشأ الحب والنبات وقدر الأرزاق والأقوات وأثاب على أعمال الصالحات. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد ذي المعجزات الظاهرات الذي حصل من نوره وجود الكائنات، وعلى آله وأصحابه إلى يوم الميقات، أما بعد. أيها الإخوة رحمكم الله، di dalam kitabnya Al-Allamah Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki yang berjudul Muhammad Insanul Kamil. Beliau bercerita tentang sempurnanya akal baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Luasnya ilmu baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang Allah berikan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di antara keluasan ilmu yang Allah berikan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ومن سعة علمه صلى الله عليه وآله وسلم أن الله تعالى جمع له القرآن بعلومه وحقائقه. Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulkan keilmuan kepada diri baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebagaimana Allah turunkan Al-Quran kepada baginda Rasul, bukan hanya pada lafaznya, akan tetapi juga kepada hakikat Al-Quran itu sendiri. ومن سعة علومه صلى الله عليه وآله وسلم, dan di antara keluasan ilmu baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ما أطلعه الله عليه من كثير من المغيبات. Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak ceritakan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam tentang hal-hal yang gaib. Sehingganya Allah berfirman di dalam Al-Quranul Karim, "عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحد." Allah Subhanahu wa Ta'ala zat yang mengetahui segala hal yang gaib, dan tidaklah nampak kegaiban tadi kepada, tidaklah Allah tampakkan kepada seseorang kegaiban tadi, إلا من ارتضى من رسول, kecuali Allah berikan, Allah singkap kepada mereka orang-orang yang diridhai oleh Allah, yakni baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وقد أطلعه الله تعالى على كثير من المغيبات. Bânnya'na Allah Subhanahu wa Ta'ala mokka' parkara-parkara yang terjadi kepada setelah apa yang terjadi setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam dari parkara-parkara sè gaib. Padâ bân ponapa? Èbukka' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâna pangataowan kantos dâtengnga arè kiyamat dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Èngghâna Ghustè Rasul ngaonèngè sadhâjâna apa yang akan terjadi setelahnya sampai kepada hari kiamat. Èbukka' bân baginda Rasul dan diceritakan kepada para sahabat tentang segala sesuatu yang akan terjadi sepeninggal baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tong parkara sè ta' èkaonèngè èbukka' bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ponapa è antarana? ومن ذلك إطلاعه صلى الله عليه وسلم على بدء الخلق. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak hanya memberikan pengetahuan tentang sesuatu yang mughayyabat, yang akan terjadi, bahkan sesuatu yang belum terjadi sekalipun Allah telah menceritakan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. على بدء الخلق, dari awal diciptakannya makhluk kantos arè kiamat, manossa maso' ka sorghâ bân ka naraka, sadhâjâna èkacarèta bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghâna tadâ' pangataowan sè ta' èkataowè bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadhâjâna èkacarèta bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan neng è dâlem riwayat sè laèn èkacarèta, jhâ' songghuna baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam melihatnya secara nyata, akadhiyâ neng è dâlem peristiwa Isra wal Mi'raj, baginda Rasul ngolatè sadhâjâna. حتى دخل أهل الجنة الجنة. Èngghâna sampè' orèng maso' dâ' ka sorghâ, orèng-orèng ahli sorghâ maso' dâ' ka sorghâ. وأهل النار النار. Orang-orang penghuni neraka akan masuk ke dalam neraka. Bahkan kepada jumlah penghuninya, siapa saja yang menghuninya, baginda Rasul ka'iyâ sadhâjâna onèng dâ' ka orèng sè maso' naraka bân dâ' ka orèng sè maso' dâ' ka sorghâ. كما دل عليه ما رواه البخاري. Sebagaimana telah diriwayatkan yang menunjukkan tentang apa yang dikatakan oleh baginda Rasul tentang para penghuni surga dan penghuni neraka. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, قام فينا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Suatu ketika berdiri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di antara kami. Sahabat akompol, baginda Rasul ka'iyâ manjheng è antarana sahabat. Fa akhbarana an bada'il khalq. Kemudian baginda Rasul bercerita kepada kami tentang awal penciptaan. Hatta dakhala ahlul jannah, hatta dakhala ahlul jannati manazilahum, wa ahlan nari manazilahum. Acarèta baginda Rasul ka'iyâ dâri awal penciptaan sampè' manossa ka'iyâ maso' dâ' ka sorghâ, bân orèng maso' dâ' ka naraka, para penghuni neraka masuk ke dalam neraka, para penghuni surga maso' dâ' ka sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna èkacarèta bân Ghustè Rasul dâri awal penciptaan sampè' marè. Hafidhahu dzalika man hafidhah. Sabâgiyân di antarana sahabat sè hafal, hafal dâ' ka hadis ka'iyâ. Sabâgiyân jhughân bâdâ sè loppa dâ' ka hadis ghellâ' karna sakèng lanjhângnga carètana baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayyuhal akhwah rahimakumullah, dhimèn baginda Rasul è antarana bâdâ sè èkacarèta. Ponapa ka'iyâ? È nalèkana Allah Subhanahu wa Ta'ala bercerita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam tentang sèttong makhluk sè bhâkal muncul di akhir zaman yang kemudian dikenal dengan sebutan Dajjal. È antarana sè èkacarèta bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bârâmma carètana Dajjal ka'iyâ? Dajjal ka'iyâ sèttong makhluk sè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala lakar èbâdhi untuk aghâbây karosakan di muka bumi, untuk aghânggu manossa, majhâu manossa dâri ajaran baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Molaè ghi' kana', Dajjal ka'iyâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala soro jâgâ ka Malaèkat Jibril. Soro jâgâ ka Malaèkat Jibril. Sè adidik molaè ghi' kana' ka'iyâ Malaèkat Jibril. Mangkana orèng ghellâ' ka'iyâ bânnè ca'na ghuruna bânnè. Karna ghuruna orèng alèm, karna ghuruna orèng sè palèng bhâghus, pas dhâddhi bhâghus orèng ghellâ' ka'iyâ bhunten. Bârâmma abâ', aobâ'â ta' aobâ'â bârâmma empèyan, ya. Padâ bân nèka. Dajjal ka'iyâ bân Allah Ta'ala èberri'i ghuru Malaèkat Jibril. Korang napa ghuruna Dajjal? Tapè bârâmma? Bhunten sakonè'a ta' aobâ, pagghun padâ bân ka'issa. Sabhâligghâ neng è dâlem carèta, Nabi Allah Musa alaihissalam molaè masa kana'-kana' èdidik neng è dâlem karaja'anna Fir'aun, tapè dhâddhi nabbhi. Bâdâ sè èdidik Fir'aun neng è dâlem rumah tangga, neng è dâlem kerajaan Fir'aun, menjadi seorang nabi, ada yang dididik di tangan Jibril, akan tetapi kemudian menjadi Dajjal. Naudzubillah wal iyadzubillah dari parkara padâ bân ka'iyâ. Dhimèn ca'èpon Ghustè Rasul, saamponna Malaèkat Jibril alaihissalam mendidik dâ' ka Dajjal ka'iyâ, èngghâna Dajjal ka'iyâ bânnya' ngowasaè parkara-parkara sè ta' èkataowè bân manossa. Parkara napa? Napa'a bhâi. Bahkan Dajjal ka'iyâ neng è dâlem riwayat bisa maodi' pa-ponapa sè ampon matè. Bânnè pèra' Nabi Allah Isa sè bisa maodi' rèng matè. Dajjal bisa. Marè matè'è pas èpaodi' polè. Manabi neng è dâlem carèta Al-Qur'an èsebbhuttaghi. È bâktona Nabi Allah Musa alaihissalam ka'iyâ nyebrang neng è Laut Merah. Ka'iyâ di antara orang-orang yang bersama dengan Nabi Allah Musa alaihissalam, bâdâ sèttong orèng bânnè dâri kelompok Bani Israel. Dia bukan dari kelompok Bani Israel. Dan hampir semuanya melihat kepada laki-laki yang bersama dengan Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa abhâreng sèttong orèng lakè' nompa' jhârân. Bân sè nompa' jhârân ka'iyâ bânnè Bani Israel. Satu dengan yang lainnya saling bertanya, "Siapakah pemuda yang bersama dengan Nabi Allah Musa alaihissalam?" Ka'iyâ malaikat Jibril yang sedang menyamar dan menunggangi seekor kuda. È bâktona Nabi Allah Musa èpakon bân Allah Ta'ala untuk menghempaskan tongkatnya, maka kemudian terbelah menjadi jalan neng è Laut Merah ghellâ' ka'iyâ, pa-ponapa sè èseddhing bân jhârânna malaikat Jibril ka'iyâ menjadi serpihan cahaya. Telapak kaki dari kuda malaikat Jibril ka'iyâ è bâktona nyeddhing dâ' ka tana, aobâ menjadi serpihan cahaya. Iblis è bâktona ka'iyâ bâdâ è antarana Bani Israel juga. Nyebrang bersama mereka dan berbicara kepada salah seorang di antara mereka. Ka'iyâ sè èkoca' Samiri. Neng è dâlem carèta, Èkoca' kalabân Samiri. La Samiri ka'iyâ sè ngala' bekas telapak kaki dari kuda Nabi Allah Musa. Iblis aparèng onèng, kala'. Kala' bekkassa telapak kaki kuda itu, suatu ketika ia akan bermanfaat kepadamu. Èkala' bân Samiri ka'iyâ èbâddhâi, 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 èbâddhâi. Terros. Sampai penyeberangannya ini sampai kepada kota yang dijanjikan, sè dhâggi'ân pas èsebbhut kalabân Palestina. Ketika Nabi Allah Musa kemudian berhalwat kepada Allah, mendekatkan dirinya kepada Allah, saat itulah kemudian iblis meminta kepada Bani Israel untuk kemudian membuat patung seekor anak lembu. Sapè. Empè' mon ca'na Madhurâ. Èpakon aghâbây. Bilâ pon marè aghâbây patung ghellâ' ka'iyâ, iblis ngoca', "Dâ'emma debbuna bâ'na, wahai Samiri? Mana debu yang kau kumpulkan, wahai Samiri?" Ada. Èkala' bân Samiri ghellâ' ka'iyâ, iblis menyuruh, "Taburkanlah kepada patung dari anak lembu tadi." Begitu ditaburkan, maka hiduplah anak lembu tadi. Sajjhegghâ onèng rahasia ka'iyâ, ia kemudian pergi ke mana pun saja. Setiap kali mendapatkan sesuatu yang mati, dia pasti menghidupkannya. Dhâddhi Samiri ka'iyâ ka bârâ' ka tèmor, bâdâ ka'iyâ maodi' sè pon matè. Sampè' sèttong bâkto, ketika ia datang ke tempat di mana ia berasal, dhimèn Samiri otabâ Dajjal ghellâ' ka'iyâ menghuni sebuah pulau yang berada di perbatasan Afrika dan Yaman. Dia menghuni di pulau ini, maka ketika ia pulang dari perjalanan jauhnya, marè èter-èter pon. Dhimèn bilâ pon sèttong kottha ka'iyâ èmaso'è bân Dajjal, biasanya terjadi perang saudara. Bilâ sèttong kampong ka'iyâ pon acagghi' sèttong bân sè laèn, terjadi pertumpahan darah, berarti kampong ka'iyâ èmaso'è bân Dajjal. Tandhâ-tandhâna. Dhâddhi bilâ pon terjadi pertikaian di antara kita, di antarana satarètan saagama, ka'iyâ biyasana lakona Dajjal. Mulai dari parjhâlânan jhâu abâli ka kampongnga Dajjal ghellâ'. È bâktona abâli dâ' ka kampongnga Dajjal ghellâ' ka'iyâ, begitu dâpa' ètampanè orèng kaennem. Tiba-tiba ia ditangkap oleh enam orang. Dhimèn Dajjal ka'iyâ andi' kekuatan yang luar biasa. Tidak satu pun dari golongan manusia yang mampu menangkapnya. Tadâ'. Ta' bisa èpèngkot, ta' bisa Dajjal. Tapè anapa bân orèng sè kaennem ghellâ' ka'iyâ? Begitu ia diikat, dia diikat dengan seutas tali yang terbuat dari cahaya. È kamma bâdâ talè dâri cahaya. Nèka carètana neng hadis padâ bân dhiyâ. Kaulâ pèra' madâpa', mon bhârângnga tadâ' nèka. Diikat dari sebuah tali yang terbuat dari cahaya, sehingga ta' bisa aghuli. Jhân aghuli, jhân serret. Jhân aghuli, jhân serret. Orèng kaennem sè nangkep ka'iyâ. Dâ' ka Dajjal. Heran Dajjal ghellâ' ka'iyâ, atanya dâ' ka tompa'anna, binatang tunggangannya. Dhimèn Dajjal ka'iyâ andi' tunggangan, enten bânnè Honda, bânnè Yamaha. Ka'iyâ manabi sakalè ketebbhân, sakalè ketebbhân mata, ketebbhân. Akeddhep. Ka'iyâ sejarak jauh mata memandang, langsung dâpa'. Ka'iyâ parèng onèng. Dabbabah. Dabbabah ka'iyâ parèng onèng. Tompa'anna ka'iyâ. Napa ca'èpon Dabbabah? Apa, wahai Dajjal, ma' heran bâ'na, bâktona ètangkep ta' bisa aghuli, bâ'na? Iyâ, engko' heran. Sapa orèng kaennem rè? Dâri golonganna malaèkat sè èpakon bân Allah Ta'ala untuk nangkep bâ'na. Arapa sè engko' ma' ètangkep? Karena neng è jhâman satèya lahir nabbhi neng è akhir jhâman, untuk menghormati keagungannya, maka engkau tak boleh lagi melakukan perjalanan, èpèngkot bâ'na abiddhâ dhâggi'ân sampè' nabbhi rèya abâli dâ' ka Allah Ta'ala. Sènga', mon è masa-masa nabbhi rèya ghellâ' ètalè'è bân bâ'na, bâ'na ta' ètalè'è bâ'na rèya bân malaèkat ghellâ' jârèya, bâ'na ta' atobhât ka Allah Ta'ala, bilâ la abâli nabbhi jârèya ka Allah Ta'ala, tidak ada lagi pintu taubat bagi. Èbâtessè saomorra Ghustè Rasul neng è dâlem pertaubatan. Heran. Sèra nèka? Dajjal nèka heran. Ma' pas cè' lemmessa sèngko' ètangkep orèng kaennem rè. Bânnè dâri golonganna manossa, ternyata dâri golonganna malaèkat yang menangkap. Bân Dajjal ka'iyâ ta' onèng saongghuna yang mengajari dirinya adalah Malaikat Jibril selama ini. Maka Dabbabah abiddhâ selama 63 tahun. Neng è dâlem riwayat 62 tahun baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, neng è dâlem bitongan Hijriyah. 62 lebbi, maso' ka 63 Hijriyah. Ènggana Dabbabah ka'iyâ aparèng onèng, "Wahai Dajjal, sudah lahir nabi di akhir zaman." È bâktona nabbhi rèya lahèr, maka kataowè, saongghuna sè ngajhâr dâ' ka bâ'na dâri awal bâ'na èpadhâddhi bân Allah Ta'ala sampè' satèya rèya, lanjhângnga omorra bâ'na, bâ'na ta' tao saongghuna sapa sè adidik bâ'na. Sapa sè adidik sèngko'? Siapa yang senantiasa mendidikku? Maka acarèta Dabbabah, karena Dabbabah ka'iyâ jhâu lebbi towa èkatèmbhâng Dajjal. Ponapa ca'èpon? Sè adidik bâ'na salama rèya adalah malaikat Jibril alaihissalam. Dâri dimma bâ'na tao? Bâ'na enga', setiap kali bâ'na nangalè'è pesan-pesan yang bercahaya. Dhimèn Dajjal ka'iyâ manabi kalowara ka ka'emma nangalè'è pesan bercahaya. Setiap tulisan berbahasa Arab yang ditulis oleh malaikat Jibril memancarkan cahaya. Setiap kali yang disentuh oleh malaikat Jibril berubah menjadi cahaya. Bâsaghi bâcaan rèya. Enga' bâ'na, bâ'na pernah maca rèya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Dâri dimma bâ'na tao, wahai Dabbabah, jhâ' saongghuna rèya tolèsanna Jibril? Arèya. Bekas tolèsanna Jibril kassa' èhapus sehingganya menjadi butiran-butiran cahaya. Pas èkala' bân Dabbabah, èngala'aghi bâlâng sè pon matè. Bâlâng sè matè. Pas ètaburraghi, odi' bân bâlâng. Arèya tandhâna jhâ' saongghuna rèya Jibril alaihissalam yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengawasi engkau senantiasa. Abiddhâ Dajjal ka'iyâ sè ètalè'è bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' tapangghina dâ' ka Tamim Ad-Dari, sahabatta Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka'iyâ korang lebbi 62 taon. Sè èpèngkot 62 taon. Bân kaonèngè Dajjal ka'iyâ jhughân tao bahwa dirinya akan dibebaskan, ka'iyâ sadhâjâna tao. Jika sebuah mata air yang berada di Timur Tengah telah kering, maka telah tiba waktunya aku akan dilepaskan oleh Allah. Jika sebuah kebun korma yang ada di negeri Timur Tengah telah mengalami kekeringan, maka saat itulah kemudian aku akan dilepaskan. Ka'iyâ sadhâjâna èkaonèngè bân Dajjal. Mangkana sampè' sèttong bâkto Tamim Ad-Dari ka'iyâ. Tamim Ad-Dari tiba-tiba nyasar dâ' ka pulau ka'iyâ bersama 30 orang yang kena penyakit kusta. Mereka semuanya beragama Nasrani. Tamim Ad-Dari sebelumnya adalah seorang sahabat yang beragama Nasrani awal lagi. Sajjhegghâ atemmo bân Dajjal ghellâ' ka'iyâ, maka setelah mendengar informasi dari Dajjal ghellâ' ka'iyâ tentang baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka ia kemudian bermaksud datang ke negeri Timur Tengah. Datanglah Tamim Ad-Dari, saat itulah ketika baginda Rasul, kata Umar ibn al-Khattab, adalah berceramah baginda Rasul dâri marèna sobbhu, ambu è bâktona dhuhur, èterrossaghi marè sambhâjâng dhuhur sampè' ka asar, marèna asar èterrossaghi bân baginda Rasul. Belum baginda Rasul begitu lama menyelesaikan ceramahnya, Tamim Ad-Dari kemudian membenarkan tentang apa yang dikatakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana ya carèta-carèta lanjhâng sadhâjâ. Bahkan baginda Rasul nèka acarèta tentang siapa orang yang akan berkuasa setelahnya. Baginda Rasul acarèta. Apa yang akan terjadi nantinya? Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam acarèta sadhâjâna. Bahkan baginda Rasul neng è dâlem sèttong riwayat acarèta, "Khulafa'i min ba'di 30 sanah." Orang yang akan menjadi khalifah setelahku ada 30 tahun lamanya. Ca'èpon Ghustè Rasul, saellana sèngko' wafat dhâggi'ân, 2 taon saellana, sataon, satu setelah aku meninggal dunia, 2 tahun berikutnya Abu Bakar yang akan menjadi khalifah. Berikutnya kemudian Umar ibn Khattab, berikutnya kemudian Utsman ibn Affan, berikutnya kemudian Ali bin Abi Thalib. Semua ini masuk ke dalam 30 tahun yang disebutkan oleh baginda Rasul. Ènggana ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah itu mengatakan apa? Mereka itu pada disebut sebagai khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manabi bulân Ramadan sampèyan pas maca. Kan ghi? Khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ma' pampa'. Karena ka'iyâ maso' dâ' ka dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diucapkan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Baginda Rasul banyak diceritakan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, saking bânnya'na ka'iyâ. Neng è dâlem sèttong riwayat, an Hudzaifah radhiyallahu anhu qala, "Laqad khatabana an-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam khutbatan ma taraka fiha syai'an ila qiyamis sa'ah illa dzakarah, alimahu man alima wa jahila man jahila." Qala Hudzaifah, "In kuntu la ara syai' qad kuntu nasituhu fa a'rifuhu ma la ya'rifur rajul idza ghaba anhu fara'ahu fa'arafahu." Ca'èpon Hudzaifah, sakèng lanjhângnga carètana Ghustè Rasul ka'iyâ, sè hafal-hafal, sè loppa-loppa. Kaulâ ka'iyâ, bilâ Ghustè Rasul acarèta tentang napa, pas enga' kaulâ. Kadhâng enga', kadhâng loppa, kadhâng enga', kadhâng loppa. Bilâ pon nangalè'è orèng yang bersangkutan, kaulâ enga' ka dhâbuna Ghustè Rasul tentang orèng ghellâ' ka'iyâ. Manabi bâdâ sèttong kadhâddhiyân, pas terjadi hal itu, kaulâ enga' dâ' ka dhâbuna Ghustè Rasul. Mon enten loppa kaulâ, mon ta' nangalè'è peristiwa ka'iyâ loppa. Sakèng lanjhângnga carètana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon Ghustè Rasul acarèta dâri awal penciptaan kantos manossa ka'iyâ maso' ka sowarghâ bân maso' ka naraka. Ka'iyâ pon marè kacarèta bân Ghustè Rasul. Kèng sakèng para sahabat ka'iyâ sabâgiyân bânnya' sè loppa karna lanjhângnga. Kan ta' cokop, bhunten. Padâ bân acarama mungkin samangkèn ompamana satengnga jam nèka. Palèng sè èkaènga' bân sampèyan pèra' napa ghellâ'? Burun sapè ghellâ' palèng. Èngghâna nè sakonè' abâ' sè nangkep, ta' sadhâjâna pas ètangkep bân sampèyan bân kaulâ. La bârâmma'a nalèkana Ghustè Rasul bercerita dari awal penciptaan sampè' dâ' ka manossa maso' ka naraka bân ka sowarghâ. Sèra sè ènga'a ka sadhâjâna ka'iyâ? È antarana para sahabat enga' bagian dari bagian apa yang diceritakan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Samporna Ghustè Rasul neng è dâlem pangataowanna, dan semuanya sudah ada di dalam pemahaman Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayyuhal ikhwah rahimakumullah, è ka'imma sampèyan sè nyarèya padâ bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahkan Ghustè Rasul ka'iyâ kadhâng è bâktona ngabâs sala sèttong sahabat, Baginda Rasul ka'iyâ nyebbhuttaghi, "Engko' lambâ' è nalèkana Isra' bân Mi'raj atemmo bân Isa bin Maryam." Atemmo bân Nabi Allah Isa. Sahabat è antarana atanya, "Padâ bân sèra salèrana Nabi Allah Isa, wahai Rasulullah?" Pas lèbât Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi. Robâna padâ bân Urwah. Kèng pèra' obu'na Nabi Allah, rambutta Nabi Allah Isa rèya senantiasa basah. Senantiasa basah. Pas tolang apèpè ètangalè, ètangalè. Nèka detail Baginda Rasul acarèta. Padahal mon ètong-bitong jhâmanna Ghustè Rasul bân jhâmanna Nabi Allah Isa, terpaut zaman kurang lebih 500 taon abit. Tapè Ghustè Rasul onèng dâ' ka Nabi Allah Isa alaihissalam. Bahkan è nalèkana acarèta Nabi Allah Musa, èsebbhut bân Ghustè Rasul ciri-ciri orangnya. Bahkan sahabat atanya, "Ya Rasulullah, padâ bân pasèra Malaikat Jibril ka'iyâ?" Maka napa sè èsebbhut bân Ghustè Rasul? Padâ mon robâna padâ bân Dihya Al-Kalbi, sahabat Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Robâ padâ bân Malaikat Jibril. Ta' onèng sampèyan mungkin bâdâ padâ bân malaikat naraka. Wallahu a'lam. Èngghâna èkacarèta sadhâjâna bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, adâ' pon dâri awal penciptaan sampè' terakhir. Sènga' jhâman ka'iyâ bâdâ rekaman kan nyaman. Mon bâdâ rekaman è jhâman ka'iyâ kan nyaman, pèra' karè ngulang-ngulang polè sampèyan bân kaulâ. Napa sè bhâkal kadhâddhiyân? Sadhâjâna bisa ètangkep bân abâ'. Jhughân Baginda Rasul acarèta, "Saellana sèngko' bhâkal bânnya' orèng-orèng sè ngako nabbhi, jumlana sekian-sekian." Sadhâjâna èsebbhut bân Ghustè Rasul. Kèng ta' maso', Musaddiq ghuru ta' maso'. Lia Eden ta' maso'. Gus Jari, lambâ' bâdâ Gus Jari, ta' maso'. Lah, ghârâ ma' ta' maso' bi' ponapa, Bib? Bhunten, ta' maso' bitongan. Karena sè èkamaksod ca'èpon ulama neng è bâdâ neng è Timur Tengah, sè bâdâ neng è Timur Tengah bitongan. Mon èbitong bân sè neng Indonesia, lebbi pon. Bânnya' ghâllu malah. Kaulâ pernah maso' ka Sampit bâdâ bâbinè' ngako nabbhi kok. Lakè' binè' kakabbhiyânna pernah ngako nabbhi kakabbhi, nèka ta' èbitong mon padâ bân ka'iyâ. Wallahu a'lam bissawab. Sè jelas èlmona Baginda Rasul ampon cokop dâ' ka abâ', artèna èkacarèta bân Ghustè Rasul sadhâjâna, maka ongghu Baginda Rasul manossa sè palèng samporna neng è dâlem kemampuan akalnya. Èngghâna sadhâjâna bâdâ neng è pada diri Baginda Rasul kasampornaan, èngghâna Baginda Rasul makhluk sè palèng samporna neng è dâlem sadhâjâna. Acaca salèra, salèrana Ghustè Rasul palèng bhâghus. Acarèta atè, tadâ' atè padâ bân Ghustè Rasul sè tagher èbâcco bâbârâmpa kalè. Ada perawakan seperti baginda Rasul. Èngghi mon ngabâs bentuk fisik baginda Rasul, sampèyan ta' kèra ngabâs fisik polè kadhiyâ Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bilâ ajhâlân bân orèng-orèng sè tèngghi, ta' ètangalè'è palèng tèngghi. Bilâ ajhâlân bân orèng-orèng pèndhâ', ta' ètangalè'è palèng tèngghi. Mon ajhâlân bân sè tèngghi, ta' ètangalè'è palèng pèndhâ'. Karena luar biasanya tubuh baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan neng è dâlem banyak riwayat, maka baginda Rasul samporna neng è dâlem kemampuan akalnya. Èngghi tadâ' orèng yang mampu menyaingi, dan baginda Rasul makhluk sè palèng samporna sè pernah èkaghâbây bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin ayyuhal ikhwah rahimakumullah, maka baginda Rasul dapatlah kita pahami bahwa beliau adalah manusia yang mengetahui tentang jhâlânna odi'na manossa dari awal parjhâlânan sampè' abâli dâ' ka Allah Ta'ala, maso' naraka, maso' sorga. Ka'iyâ baginda Rasul andi' pangataowan ka'iyâ, èngghâna ta' heran jika baginda Rasul kadang mengatakan, akhèr orèng sè bhâkal maso' sorga ka'iyâ, sèttong orèng nyamana Juhana. Anyama Juhana. Terakhir sè maso' sorga. Oh, ta' nyaman èberri' nyama Juhana. Kabâdâ'â ta' maso' sorga maskè èberri' nyamana. Terakhir sè maso' sorga ca'èpon Ghustè Rasul, ka'iyâ nyamana Juhana. Èbintep labâng, pon. Labângnga sorga ètotop, pon. Akhèrra napa? Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Juhana ka'iyâ èparèngè sorga bân Allah Ta'ala, sè sèngghâna ridha Juhana ka'iyâ, padahal sorga sè èparèng bân Allah Ta'ala dâ' ka Juhana padâ bân ka'iyâ lowassa, ponapa polè dâ' ka orèng sè maso' sorga sabellunna Juhana. Wallahu a'lam. Ka'iyâ sè bisa èpadâpa' neng è pertemuan mangkèn ka'iyâ, malar moghâ nyambiyâ manfaat untuk abâ', nambâ'â pangataowan, nambâ'â cintana abâ' dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان. والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا. لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا. وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فخرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا، أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ رب إن أخطأنا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى، ثبت على القدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا. واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا، ها نحن بين يديك أنت ترانا، ولقد رجوناك فحقق سؤلنا، واسمع بفضلك يا سميع دعانا، وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا، وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا، واشف وعاف عاجلا مرضانا، واقض واقض لنا الحاجات وأحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا رب، واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين.